Modi ki un ser umanu ta pega kel otu pa kema algen asi? Kel-li é pa nhos odja ta fladu ómi ta mata mudjer. Kel-la é mudjer ki faze es jóven li. Kual é razon di tanta violénsia na nos povu? Kel mos ki panha mininu, es da-l pankada, el é ka viola mininu, el é ka mata mininu, el é ka inforka mininu, el é ka faze nada ku mininu, so el pega kel mininu i mai ben konta pamodi el tenta viola mininu. Si kre tenta, si kre viola mininu, el ta viola mininu pa el ten más forsa ku mininu, el ta mara-l boka, el ta mara-l pe, el ta viola mininu. Ma el ka faze kel-la, el é un duenti mental. Algen ki sta prontu sta más duenti di ki kel ki sta duenti. Algen ki nu ta fla sta prontu, sta pior di ki kel ki tene duensa mental. Ago, nhos imajina, kel minina la foi kemada. Fladu, e dadu ku agu kenti, ke patroa, e minina ba tadja gera, entra na gera, patroa ki pega-l, ki da-l ku agu kenti, transforma-l. Imajina, bo mata kel minina la ku vida. U ki é inkrivel ki ta parse fladu kel algen ki txoma mo Katia, mo ki txoma é Katia, ka? Katia, sin. Sima ki nada ka kontise. Abo kel é ka pior di ki Jorge? Ami N ka sabe na undi ki sta ta badu ma nos povu sta na un kaminhu tristi. Ami nen ka sa pensa na guvernu, na tribunal mas nau. Povu kabuverdianu sta na un kaminhu sen saída, na undi ki povu dja bira kruel ku konpanheru. Ka ten ka ten amor, ka ten piedadi. Algen sa ta faze ki bu pe mo Nhos sabe kuzê ki é pega un algen bu kema pa bu distrui-l se rostu. Sima ki ningen, sima ki é ka nada. Pa N fla nhos un kuza, si kel éra li na Mérka ki un algen, un mudjer faze un otu minina kel-la, el pode ti panhaba prizon perpétua. Fladu algen ki faze-l sta li liberdadi. Agora, si nu odja, si un família di kel minina la odja ami, pur izénplu, si é nha irmon, ki un algen faze nha irmon ô nha irma kel-la, ô nha filha kel-la, ael el sta na liberdadi. Tribunal N ka sei kuzê ki faze, el sta na liberdadi. Indemnizason ka izisti. Se na Merka é un indemnizason ki é dinheru bu reza i kaba kel algen ki faze kela ta ba para kadia i el ta ba tilivizon el ta moi tudu jornal pamodi kel é un koiza kel é gravi pa bu pega un minina pa bu distruil se rostu se kemadura djentis kel é kel é kel minina ki kemadu la torna nase di novu El dja bira un otu algen. Se rostu, se fasi, el dja el ta spedja, el é ko memu algen. Kel-la ki ta fika ku traumatizadu. É pusível ti di e mata kabésa. Pamodi ka ten ningen, ô é mo ki éra bunita, imajina go kel kemadura mo ki ta fika-l. I Kes li ki nu debe ten un kumunikason susial mutu más prudenti, un kumunikason susial móda nos nu ta sta li, nhos obi li, sima nos nu ta sta li, nhos obi, mutu inpurtanti li, sima nos nu ta sta li ta faze vídiu, ami, Jailson di Saltu y Oracy, tudu nos ki ta faze live. Nu ta faze pamodi nu ta atxa ki é pusível di nu faze algu pa Kabu Verdi, algu pa nos povu. Sima mininu ki robadu, ki fazedu live, konpartilhadu, atxadu mininu. Anos nu sta ta faze un trabadju muitu inpurtanti na nos kumunidadi. Purki kuandu ki un algen ta pega-u ta kema-u. Ago nhos imajina, si é nha filha, ami go N ta odja kel algen go ta pasa na rua, kuzê ki ta pasa-m pa kabésa é pa N kenta nha panéla di agua tanbê, pa N djobe-l na undi ki sta pa N da-l banhu tanbê. Pamodi si ka ten justisa, N ta faze justisa ku nha mon. Djentis, sta sertu o sta eradu? N kre oia nhos tudu li. Nhos skrebe sin o nau, o nhos da dedu pa altura, si N sta sertu, si N sta eradu, nhos da dedu pa baxu. Ta fladu bu ka pode faze justisa ku mon. Abo si justisa ka sa ta faze, si ka ten ninhun nada pa pa kel minina la, é pa N panha nha panela di agu, bidon di agu pa N da pa N bai pa N Pamodi? Abo kel minina la si vida sta stragadu. Abo kel minina la na Cabo Verde, kel situason li ki sa ta kontise, ami N ka kre entra na problema di Cabo Verde, ma xa N fla nhos un kuza li, problema di Cabo Verde sta na sta na tudu lugar, el sta dentru di familia, irmon ku irmon ta mata konpanheru, primu ku primu ta mata konpanheru, vizinhu ku vizinhu inimigu konpanheru. Hã? Bu ka ta pode sta na rua 10 óra, 11 óra di noti. Bu ka pode ba faze un kros. Bu ka pode sai ku bu parseira pa nhos da un vólta, ba da un vólta la Gamboa. Ke mi un bês, mi ku nha namoradu, nu ta pasia la Gamboa, nu ta namoraba, nu ta ba ti ku lensol, nu ta poba na areia, nu ta detaba, nu ta tinha nos seksu, nu ta toma nos banhu na mar, ka nu ta ben kasa. Gosi di ta da-u koraja pa bu faze kel-la? Gosi wa Gamboa, bo ku bu mudjer es ta pega bu mudjer, es ta kume-l, es ta kume-u. i ti pankada, ti matau, ou u ki for, si bu tene tilifoni, dinheru, un koza. Ker dizer, é un situason ki sta prigozu. Ilha di Santiagu sta nun situason gravizísimu, un violensia extremu. Pamodi ki povu sta ton violentu? Pamodi, nha jenti? Pamodi ki povu sta violentu? Algen ta, algen go ta ben go ta fla, ta fala di Alex. Gentis, nhos obi li. Nen purtugês, nen fransês, nen italianu, nen spanhol, nen xinês, nun des ka sa preokupa kel violensia li. É ka ses rasa. É ka ses povu. Nhos sa ta ntende? Sima minina fla Irina Moreira, bo kel algen ki da kel minina la ku kel, kel kuza di agua la é un asasinu. Abo Jorge é ka asasinu. Jorge, Jorge é dadu i prizon preventiva. Abo, kel kuza ke faze kel mininu la, nhos oi li. Abo bu ka sabe ki konsekuensia ki kel minina la ta ben, ta ben sufri. É tristi i lamentável. Pa bu panha un panela, un kuza di agu fervedu, pode pamodi un koisa sen pé sen kabesa, patroa. Abo algen grandi, algen grandi, algen grandi sta pior di ki mininu. Algen grandi ki nu ka se nu tene kabesa. Abo un duenti mental sta midjor di ki un algen normal. Abo duenti mental E ta, nos sosiedadi ta torna povu duenti. Nos sosiedadi, si bu ten un prublema mental, es ta pô-u má dodu. Pamodi es ta trosa ku bo, es ta da-u ku pédra, es ta, es ta da-u moku, es ta. Abo duenti mental, maior duenti mental é kel ki ta pensadu sa prontu. Abo kel é abo pô-u a kenta un, pô-u faze un panela di agu kenti pô-u da algen kel. Gentis, nhos fla-m si abo é ka pistola. Nhos imajina, abo si bu tene un pistola, nhos oi, si bu tene un pistola, algen faze un koza, ah, bu pega bu da tiru, pontu, dipôs bu rapende. Abo un, pa bu ferve un panela di agua, abo kel-la é un pena gravizísimu. Pa bu panha un panela di agua pa bu ferve, é ka asidenti. Pa bu ferve pa ditirminadu algen pode da-l kel. Nha jenti, kel-la é ki kondenason ki e merese. É 25 anu di kadia justu. Komu kel-la ki é másimu, pena másima di Kabu Verdi. Kel algen ki da kel minina la banhu di agu, agu kenti, pamodi el ba kenta agu, el pripara, el pensa-l, el prugrama-l, el prujeta-l, é un monti krimi dentru di meiu. Abo, se ku faka, bu da algen ku faka, ke móre, pontu. Bu ka ba, bu tene faka, bu da-l kel pontu. Ago po ap. Abo ki dia ta pasau pa kabesa? Nhos imajina, é so asasinu ki pode faze kela, ki ta plania un aktu di kela. Ami ki dia ta pasam pa kabesa. Xa nu faze un, nu faze un koza li mi ku nhos. Nhos skrebe, nhos konpartilha live o máximo possível, porque es koza é sério. Nhos imajina, Alex, abo Bu ta ten prubléma ku algen, bu ta ba ferve un panéla di agu. Kel algen ka ta sta na bu kaza. Kel algen ka ta mora ku bo. Kel algen, el é prubléma ki nhos ten. Pode ser, el nen é ka briga ku patroa, el é briga ku un funsionáriu di patroa. Pa kenta un panéla di agu pa pripara pa ba da-l kel. I da, oi, mo ki minina sta la, minina sta tudu peladu. I sima ki nada ka kontise. É triste, gente. É triste. Anho nhu sa ta odja kemadura. Mi nka sou kemadura. Ami, ami por isso nta fla, ami, tem alguém que fla assim, tem alguém que fla, olha que sta feito poi lâmpida. Mi nta poi lâmpida no espírito de alguém. Kel-li ka pode kontise. É inadmissível. É inadmissível. É mais pior di ku tene pistola bu da un algen tiru. É mais pior bu pintxa un algen, por exemplo, sta di raiva bu fazel. Kel-li não. Kel algen friu. Friu. Para, pensa, e ka sta moku, ele ka sta atakadu, ele sta na kaza ta ba prepara água kenti pa el pega lumi, pa el poi água, pa ti ki ferve pa el ben da un minininha, un jóven, un banhu di águ kenti. Abo inda, fladu, kel kati el sta sima ki nada ka kontise. Abo Josi go ten prublema mental, e panha un mininu, 9:30 di noiti, fladu na porta di kaza di mininu, Ma mai ku pai é responsável pamodi es debe mininu ka pode sta na rua 9:30 mininu ten 9:30 8 hora mininu ten ki sta na kama mininu di 5 anu mininu di 5 anu é na kama nhos imajina abo mininu di 5 anu 9:30 na rua não modi djas ben ku tema djas ben fla es ben fla ki ki nhos é, é interesante es ben fla ki mininu mininu staba na varanda Abo 9:30 di noiti, mininu 5 anu na varanda el so, porta abertu. Abo si na ka, si na praia tudu kaza é gradadu, janela é gradadu, kintal é gradadu, tudu kuza é gradadu. Algen grandi ka ta xinta na varanda di noiti, ago mininu ki ta fika go di 5 anu na varanda 9:30 di noiti. Gentis, é preokupanti. I u ki é inkrivel, kel Jorge pegadu, dadu pankada e lebadu tribunal. Agora go nu odja un kuza di go. Gentis, dja nhos skrebe, nhos konpartilha, nhos skrebe, nhos partisipa, purki nos nu sta da kontributu pa Kabu Verdi. Ami N sta poi lanpida na menti di kriolu. Ken ki kre vive na skuridon é bu prublema. Ami N sta poi lanpida di Deus, lanpida di Spiritu, lanpida di Spiritu Santu, di Jizus, di amor, di responsabilidadi, di família, di nos kumunidadi, di un kabuverdianu, un kabuverdiana, ka inporta kenha bo é, n kalker rasa, bu ka ten ki ba kenta un panela di agu kenti pode da bu fidju, nhos obi, pode da bu fidju nau, pode ba da xinês ô indianu ô u ki for, n kalker rasa du mundu pode al ba. Gentis, é inadmisível. Nhos sa ta obi? Nhos sa ta obi? É inadi é inadmisível kuzê ki N sa ta fla nhos. Pamodi N ta fla nhos é inadmisível? É inadmisível purki kel kel algen ki da mininu banhu, ka inporta si é nha irma, ô nha mai, ô nha família, ô nha mudjer, si é nha mudjer, el ta dexa di ser nha mudjer. Nhos ta obi kuzê ki N sta fla nhos? Xa-m para li si N papia ku nhos un kuzinha li antis di N bai. Nhos obi kuzê ki N sta ta fla nhos li antis. Wait, xa-m N para li más pa frenti. Listen, what is this? Xa-m para li si N papia ku nhos un kuza li si. Xa-m para li si N papia ku nhos un kuza li. Eli, ami si N ten mudjer, xa-m fla un kuza li. Ami si N ten mudjer ki kenta agu, ki ba kema un minininha, ô un mudjer, ô u ki for, N sta fla-u, kel na kel kondison di kel minina la, kel mudjer ta dexa di ser nha mudjer, ami komu maridu, primeru kuza ki N ta faze é pega-l, pô-l na tribunal, mi mê ki ta poi juiz pa julga-l, el e ten ki para kadia, pamodi si e faze ku kel minina la, pamodi pode mata-m dentu di kaza. Un algen ki faze un krimi di kel-la é un algen ki pode mata un kalker algen, e mata mininu, ô jóven, ô maridu, ô ken ki for, é un algen sangi friu. Pamodi e ba kenta un panela di agu kenti pa el da un algen kel ki kel mininina, kel minina la dja se vida dja fika traumatizadu. Agora nhos ta fla-m ki N ka pode papia sobri es asuntu pamodi nu kre pa nu vive na skuridon. Nu kre pa nu vive na maldadi, na violensia. Abo ki ta sufri. Nhos odja li, abo nhos odja li. Ten un sinhora ki li N kontadu la di Somada, la Fransa, ki un minina konta-m. El fla-m, Alex, un sinhora pega se filha, poi mon na lumi, kema, kema mon, ti ki mon fika kakutu. Agora goi ta pega mininu na mon pa leba ospital pa ba kura i tudu vizinhu ki staba la ta odja, ta sisti, ta odja mininu ta kemadu i mai, abo mai ka fazedu nada, mai inda ta atxa ma el ki ten razon di kema mininu se mon kakutu. Ami, si N sta na un lugar, nhos obi li, algen ti pode fla-m koza. N ka kre faze vídius más grave, má N ta kre N ta para di torna faze vídiu pamodi es situason. Vídiu sobri prubléma di Kabu Verdi ta tra-u sô di juís. Kabu Verdi, é, óras ki ten faze vídiu kuzas di Kabu Verdi, é, é ka di, gósi é ka pulítiku. Maior inimigu di Kabu Verdi é povu di Kabu Verdi, si é ka pulítiku. Kabu Verdi ten pulítikus di akordu a se povu. Nu ten juiz, nu ten advogadu, tudu di akordu a nos povu. É kel-la ki dizejadu, é kel-la ki nu ta ten. É kel-la ki é deserve it, we deserve it. É kel-la. Ami N ka sabe N briga ku juiz, ku tribunal, ku pulítiku, ku povu di Kabu Verdi sta kondenadu pamodi é inposível. El dezaparese, minina parse mortu na mar. El fla se filha más pikinoti ma el sa ta ba mar. A mata kabesa na mar. Kual é razon? Gentis, nhos obi sin sa pa nhos. Mi N ka sabe, ma kel situason li ki sa ta kontise, kel agresividadi, abo bu ka ten pas. Abo ti na stranjeru, nos imigranti nu ka ten pas. Abo bu ka ta obi koisas di na stranjeru, moda i mos ki mata minina ka mata kabesa. Tudu familia, otu familia ta briga, ta manda boka, ta kili kila. Pamodi, N sabe mo nhos tene dor, N sabe. Ma gentis ta kontinua ta matadu si ka trabadjadu nes prublemas. Si nu dexa nos povu ta bai sin, kes mininu ki sta dentu di Somada, na praia, na tudu lugar, tu tudu kes prublemas ta kontise. Imajina mininu tu algen ta da tiru. Mininu ta oia algen ta ten sexo. Mininu ta oia algen ta koba konpanheru. Mininu ta oia se mai ta briga ku otu mudjer. Mininu ta ten kafé, ka ten almosu, ka ten kondisons. Mininu ta sotadu. Mininu ta robadu. Mininu ta abuzadu. Mininu ta disrispetadu. Ka ten direitus das kriansas. Ka ten nada. Pamodi nen pai, nen mai, nen fidju. Mininu sen pai, mininu sen mai. Mai ka ten kondisons. Prostituison, alkulismu, é droga, é Prostituta é, é coisas graves, gente. É gravíssimo, doença. Está doenças graves. Tem papinhos de sida. Tem papinhos de sida que está bem dentro de Cabo Verde. Está, a situação está grave. Mas ninguém quer ouvir. Agora já brigou na violência. A botar para morrer que ele é primeiro. Abo Jorge é um doente mental, mas Mininu ka bai ku un ranhu, mininu ka bai ku ninhun violason, mininu nen ropa mininu ka ratxadu, nada. El ki pegadu ki podu na kadia. El go ku prublema mental. Mi N ta atxa ki juiz ta ben analiza, ta kria un prugrama ki é pa manda-l pa lugar di rekuperason. Pamodi na kadia ka se lugar. Ki lugar di algen ki é pa poi na kadia é kel sinhora ki panha kel Panela di agu ki kenta ki ki transforma kel minina la. Gente, si sta sertu ou sta eradu? Si sta sertu nhos da dedu pa altura, si sta sertu nhos skrevi sim ou nau, nhos kompartilha es live li, porque nhos obi li. Acho ki N ta torna para di fazi nha live di Cabo Verde, ma es sa ta disfokan. Cabo Verde é um problema ka ten soluson. Mi, ami pa mi, N ten ki torna para. Pamodi oji un nha amiga txoma-m, el fla-m, Alex, dja bu torna kumesa? N fla, Nau, mi N ka sta na kuza di pulítika ku pulítikus, ku kel-li, PICD, ku juís, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. El fla-m, Alex, bu ta disfoka di bu kaminhu, bu ka ta konsigi ten bu grasa pamodi povu di Kabu Verdi, kuantu más bu entra na es, más disgrasia, más ataki. Sta algen ku raiba di mi. N odja algen ben live txoma-m di kamalion. Bu ten algen ku spiritu, el spiritu di algen é pior di ki pistola. Spiritu di algen, el é prinsipiu di vida. Kuandu bu ten un spiritu karregadu. Di enerjia negativu pa bu papia ku agresividadi pa mata algen, pa bu poi algen la na txon, pa bu mostra pa kel-li kel-la. Bu sta mata bu própi kabésa. Nu tene algen violentu na nos komunidadi. Nu tene un sosiedadi podri. Imigrantis i kel ki sta la na Kabu Verdi. Mi nu merkanu ka ta tratau si. Num fransês, N ba Fransa, tudu fransês amigu di mi. Tu, N ba Holanda, tudu holandês kontenti, ta alegri, tudu algen xintadu ta kume, ku kalker pergunta, minina ta ben sirbi-m, ta pô mon, ta brinka ku mi. Tudu kau, tudu povu ki nu txiga na el, ta abrasa-nu, ta abri-nu brasu, ta kuza. Óra ki nu txiga nos ku nos, nu ta poi sô prubléma, sô prubléma, sô prubléma. Kazal ta mata, ma si maridu sa ta mata mudjer, ki faze stragu? Dizusperu. Sukuru ki kai na mangi amizadi Ami Djuzé N ba Lisboa Kel-li é pior di ki Djuzé ki ba Lisboa Ki si kanta ben sabe ki fidju é ka éra di sel Afronta txiga na el Abo kel-li é pior di kuza Pamodi kel-li é vida Nu ka sa ta da valor a vida Nu ka sa ta tra proveitu di nos kapasidadi Nu sa so ta briga, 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 mata, leba ku traze. Nha jenti, un povu ki kre ivolui ka pode sta nes situason. É pamodi bu sta na Fransa, ou na Holanda, ou na Inglaterra, ou na Merka, ou na Cabo Verde. Kel-la ka ta faze sentidu. É ka jeográfiku, é mental, é spiritual. Nu tene un prublema gravi. Deus ka sta na nos povu. Kel konportamentu la. Inda ta bai algen ta fla sin, el un duenti, el é pa sta na kadia, pa es daba el ku poi, pa es mataba el. Kabuverdianu ta fla ta mata, ta mata, ta mata, ta mata, mata na boka di kabuverdianu é pior. Na Merka, si for bu ta mata algen, bu ta kadia. Pamodi é un krimi. Na Kabu Verdi bu ta fla bu ta mata algen, é ka krimi. Nau, bu ta da algen pankada, é ka krimi. Pamodi minina la dadu un banhu di agu kenti, el sta, mininu sta, minina sta na duenti ku prublema, ku tudu se ku, se vida móre. I kel algen ki da-l saliva, otu algen sta ta na diskonta. Abo na Merka, N ta bai, N ta fla un algen si, N ta mata-u. Kel óra, pulísia para, pô na tribunal, leba-m kadia, multa, un monti di kuza. Bu ka ta konsigi fla algen bo ta mata algen, pamodi é un krimi amiasa algen. Ma kabuverdianu ten algen ta amiasa algen konstantimenti. Fla un algen, N odja, N konxe un kabuverdianu ki foi ta mata algen, mos leba-l pa tribunal, juiz fla-l, da-l tenpu, bu ka pode txiga di xis tenpu. Pamodi el tenta ba justifika kel-li, kel-la di ses bureza, ignoransia, di algu, di tudu kes ki es papia, ki juiz, juiz toma disizon, fla si, no, bu ka pode txiga di xis tenpu, pamodi kel-li é un krimi. Kabuverdianu ta amiasa mata kel otu é ka krimi. El ka ta odja-l komu un krimi, el ta odja-l komu rispetu. Ker dizer, óras ki N fla N ta mata-u, óras ki N mostra-u ma N tene raiba di bo, N ta rispeta-u. Kel-la é ka rispetu, kel-la é frajilidadi di nos povu. É pur isu ki nu tene famílias, é di, nu tene monti kazal ta ben sipara, nu tene monti irmon ta dexa di papia ku konpanheru, nu tene monti família ta sipara, nu tene monti amigu ta sipara di konpanheru tanbe. P'sê pamodi? Pamodi violénsia nunka ka ta traze amor. Violénsia é o kontráriu di amor. Un algen ki ta xinta frenti di televídiu ta ta promove violénsia, el é ka ten kondisons di ten amor. Amor é linpu. Nos nu ka perfeitu, mas amor ku violénsia ka ta funsiona. Nu rispeta vida. Deus da-nu un oportunidadi pa nu rispeta nos vida Ka pa nu rispeta vida di otu algen. Vida di otu algen ka ta dipende di nos. É ka nos ki ta disidi si el ta vive ô el ka ta vive. Nos nu ka pode faze panha panela di agu kenti pa pa nu ferve panela di agu kenti pa nu spera kel algen pa nu sai na undi ki el sta pa nu pa pega-l pa ben pa pa bazal el pa fika si. Ei, kel-la é krimi, kel-la é kel-la é kel-la é pior di ki da tiru ku pistola. Abo kel algen li pa da pena máxima. E kantu dinheru ki ta paga kel minina la pamodi kel minina rostu ka ta kuza. Pô, na Cabo Verde tem operação plástica. Abo kel minina li dja fika, dja fika, quer dizer, ti sociedade ta só briga com alguém, tipo assim. Por isso que eles dão com quente. Abo não, não tá, não tá bullying. A nós, a nós um doente mental, um alguém com problema, não tá por mal doido. Aí nós que tem alguém tá trouxe. Nós imagina, na fogo, um hoje um coisa, aquele coisa tocando nunca para pirel. Um menino di 4 pa 5, 6 anu, nhos obi muito importanti, di 4, 5 pa 6 anu, e gajo ta entrevistal djuntu ku otu mininu ta fala pamodi ele tene e tene kuza na se furu, pamodi ke ten sexo, pamodi ke li, e na mostra filmal ta trosa del. I ta poi na Facebook, tudu algen ta ri, ta trosa pamodi es sa ta xinti koiza na furu, nton es sa ta meste pa pa un mininu ô un kuza pa pode mete-l dedu ô pa faze-l koiza pamodi el é panuleru, pamodi es sa ta xinti. Nhos odja un situason di un povu, é ku normalidadi es situason. Nhos ka situa diabona ta faze filmi na Facebook ku normalidadi. Nu sta ta odja un sosiedadi kada vez más kabesa baxu. Nhos oia múzika, dinheru na mon, kalsinha na txon. Gentis, eli, xa-m fla nhos un kuza li. Menti di kabuverdianu ka sta retu. Duenti mental sta mas midjor di ki algen ki ta pensa kuma el sta prontu. Nhos obi kuzê ki N papia ku nhos. N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu bon dia, purkê ku muita pena des tanta violensia ki nos povu sa ta sufri. Ki nos povu, nos povu N ka sabi na undi sa ta bai, na undi ki ta paradu. Mas es kuza li ta da otu frutu. É ka pa li ki ta para nau. É ka li ki ta para nau. Nhos pensa pamodi kel minina ki da minina la ku agu é kel-li é pior? Sta pa ben más pamodi inimigu. Xa-m fla nhos un kuza, inimigu sénpri el ta ataka, má kada bês di ataki di inimigu é pior. Inimigu ka ten bondadi. Nos inimigu ka ta ama-nu. El ta uza-u pa bu maltrata kel otu. El ta uza-u pa bu distrui vida di kel otu. Anos é vítima di inimigu na mundu spiritual. Komu nu ka sa ta studa spiritu, nu ka sa ta analiza spiritu, nu ka sa konekta ku superior, nu ka sa prokura. Abo Deus bu ka meste ten Deus, prokura Deus bu ta atxa Deus. Bu ka meste pega tilifoni pa djobe Deus. Bu ka meste pega Bíblia pa atxa Deus. Bu ka meste bai igreja pa atxa Deus. Bíblia ta fortaleseu, igreja ta fortaleseu, ma Deus sta dentu di nos. Nu, nu ten ki pensa ma algen sta pensa na se serveja, na kadera di un mudjer, na un festival, na festa di nha Santa Cruz di festival e nha Santa Catarina, nha Santo Amaro, nha São Filipe. Bu ta odja un povu perdidu. Perdidu! Nhos sa ta odja i kes múzika ki sa ta ben gósi, algen ta txora pamodi múzika kada bês é más sábi ki kel otu, kel-li, kel-la. Gentis, nhos odja li, el-li. Ami dja da-m medu di kuzê ki sa ta ben kontise. Pamodi kel konportamentu ki nos povu la sa ta vive, kel-la é ka normal. Ami kel-la, na nha infánsia, ti N kria, nunka N odja kabuverdianu bai pa kel pontu la. Algen ku ka konxe na Facebook ku ganda mata-u. Abo go ka debe-l? Bu ka konxe-l? Nunka nhos papia, nunka nhos konvive, ael na Facebook ku ganda mata-u. Nau, ten algen ki fla-m, N ba Fransa, el fla-m, Alex, bu sabe ke mi tantu ki N ta sigi bu live. Algen bai na mi djentis, el fla-m, Adias, N briga ku mos pamodi bo. N fla, Nau, mo, ka obriga nau. Un algen ki sta puderadu di spiritu negativu, algen bri, ka un, ka dos, ka tres. E fla, N briga ku algen adias. Ten un famozu adias, nu sa ta diskutiba, ki N brigaba dja pamodi N fla, no, ka, ka nhos diskuti. Kenha ki ta sigi nha live? Kenha ki ta obi nha mensajen? Dexa spiritu opera na bo spiritu di lus. Ka bu ben difenden, nau. Pamodi é un mison ki N sta nel i CV Diáspora é un kanal kredível. Tudu nhos ki ta sigi CV Diáspora, nhos krê ten lus, pas, amor, nhos krê konxe Kabu Verdi ô kabuverdianu, di nu konekta ku konpanheru, nhos da, nhos follow CV Diáspora, nhos sigi, N sta fala nhos na spiritu. Nhos ser menbru di CV Diáspora, nhos ten notísia tudu dia, é grátis. Anu nu ta faze-l ku amor, oji N sta na 3 vídiu. Tudu ku amor. Pamodi N ta kridita ki nos povu ten ki transforma. N ta kridita na nhos. CV Diáspora ta trabadja pa nhos. Anos é ka di partidu A, partidu B, PICV, MPD, Benfica, Porto, Sporting, governu ou inpozison. No, nu ka ten ki, nos é ka diputadu, nen pulítika. Mi N ka sa papia na pulítika, ma mi sa papia na nos povu. Nu tene un povu podri spiritual. Pamodi ku ta panha un panela di un panela di água fervedu, ku ta ferve, pode un minininha banhu del pa distruí-l tudu se rostu. Nhos oia konportamentu di nos povu. Nha jenti, é tristi, é tristi, é tristi. Nhos diskulpa-m, N papia muitu profundu. Kel-li nen N ka sa pensa kuma ta saíba di mi, ma é ka mi ki papia. É spiritu ki papia. N ta kridita ki si kada vez ki bu nu konpartilha vídius ki N sa ta papia li, kes vídius li, pamodi kel-li é ka vídiu di fla-fla, kel-li é ka vídiu di géra, kel-li é ka vídiu di di entra na vida di algen, kel-li é vida di salva vida, kel-li é spiritu di Deus, kel-li é moda bu sta na un kongregason na igreja ta pasadu palavra, kel-li é palavra di palavra viva. Nu ten ki para ku es violensia na nos komunidadi. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti. É ku muita tristeza ma N ta da nhos un beju simé di fundu di nha kurason. Nunka ka nu konpiti ku konpanheru. Nu djunta, nu trabadja. Faze di bo, si si ka ta da pa djunta, faze di bo, N ta faze di meu, na fin nu ta fika tudu djuntu. Ka nu konpiti, ka nu briga, ka nu obi ku algen ki ta traze-nu kuza negativu pa konpanheru, ka nu obi algen ki ta traze-u pa prubléma ku otu algen, ka nu ben obi ku algen ki ten spiritu karegadu di puder di inimigu, ka nu ben obi ku algen ki ten violénsia na se vida, ka nu ben obi ku algen ta briga kama, kama mo kaxon kes mudjer, mudjer grandi, bedjas ta briga kama, kal ki ten midjor kama. Mudjeris di netus ka nu ben briga kes di nau, kes la ka ten valor, kel é koiza di dimoniu. Nu ten ki trabadja pa lus, pa sabedoria. N ta dizeja nhos tudu muitu bon noiti, muitu bo tardi. Nhos konpartilha es live li pa inkuraja, pa labanta, pa sai kel spiritu di mal pa kai pa tera, en nomi di Jezus, purki é so kel la ki ta salva-nu. N ta dizeja nhos tudu bon noiti, bo tardi. Un bom dia di beju di Deus pa kada un di nhos. Thank you, thank you, thank you. Nhos kompartilha. Thank you.